Bebono Murikito Steven Nyariki kanto guskabosyo mwancho morigeria ritukeri morio karia etere mega yomoraibu ensi ya Kenya kubwatoka enkwana yaye gochia asense kurwase nyombene ne yoborai ya State House egasumochio Nairobi nige bananchi ao na bega barai baganda tegwesokia na gukwandra enkwane yo ababangwega nigo basanga no Murikito Linet Nyambane kurega sumochio Nairobi aseba mochire gatia barai bari bensemo yo kwamire serikali asokoro kya gutaka kubwaterana na serikali asebo igo basabire bagandra nemerobero yo kwane kyabuna mbachikora ntamonchori asobo chori bone bosio umwaka wocha. Rais William Samoei Ruto ame-acknowledge kuwa Vision 2030 haipo tena. Na mimi nilijua Rais William Samoei Ruto angefikisha ndoto ya Vision 2030 kwa sababu hakukuwa na any blueprint ya Vision 2030. Moise koligereria ensemo yo kwagacha chinyomba chia magolia inse orosiri chinyomba chinyinge mono Kenya iga. Ne chinyomba chekerago chiagacha nigo chigo create chiga siasa asaba sai ase chifundi for the 40 minutes naisa hanze temwane ngo koligereria TV ande go tegera umurai wense enai wede chigende ngachi hearsay chi story chabunwas choka ebyo nebirengererio bya egati y'abananchi be county ya Nairobi kubwatekana n'enkwana y'omurai bwense William Ruto eyo abwatogete ritkore gorobotuko kubwatekana n'ebitambukero ense ya Kenya yairire kurwa asoa ase obugambi. The decisions we make today will determine whether our constitution becomes the greatest instrument of our national transformation in our history or the greatest opportunity we missed. Na naambia wa Kenya wakuwe wakisikiza Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alituambia statement before Ruto akuja tupatie briefing. Akisema ati Ruto anataka kupostpone kitu kifike Vision 2060. Igomara ibwenso temire. Ligereli for example egeti ya Atalanta Stadium negetia kanene ase East and Central Africa. Kerenga ine Stamford Bridge eriera bo Ingereza. Hakuna investor anaweza kuja katika nchi yetu ya Kenya kama vijana badala ya kupoa kazi wamejiriwa kukua goons. Kila mahali unaona tu goons. Au magoons wameingia hadi kwa makanisa. Inabidi hadi makanisa zinafungwa na makanisa zilikuwa zina provide makazi. Oise korigereria engakia so etobogambi nigaba murabari bakaimokiri chisuguri bakandamanire kere wiki bakobona chiduka abantu bagoitwa bakwa ejo ya magendero lakini korwasoa obotoerero bwasoire ukabila ya asirire omonto bwate ukabila bono no mongwano gachagwa gukwana kurwa ase omuchio Nairobi nigo batumanire ebirengererio ase egati yabo bancheranire kwana y'omurai bwense nagoteba oretire amagenderero naboigo abande batuguteirare enkwane yo egento muna abakenya tutagete emyaka ene ose emyaka 5 omweshimiwa William Samoei Ruto abeire kerogo agosangeri 4 trillion kero mwaka every financial year 4 times 5 that is 20 trillion osabiro mukopo 4 trillion that is 24 trillion Rusia mangane wakane mesara then 2 trillion 10 trillion nka yeire 14 trillion chibesi y'abananchi ba Kenya uchumi ya country ya Kenya konyora ya salekire ekeromora iwense omoske Dr. William Ruto aire tobogambi bati bono igoise korigere no nyene dora ekeroko ye wekanne shiringi ya Kenya ya beire ya tware chinguru chinane mono shiringi ya Kenya ya beire kebwata chinguru chinane mono igo na kingo tanga omora iwense otemire oise korigere lia sector yobwagachi orosiri chipara moroche epale lia kwanete ya North Kenya abamenyi abo baruroko boria gochia ase abarai bande bage siasa naboigo abakenya kubwaterana na kwenekia Ruto nkogendarenka ase obochori bore bosio. Mtu yote atapatikana kwa mkutano ya William Samoei Ruto. Sifuna ndugu yangu kijaribu kukaa mita 100 karibu na Ruto, siku hiyo ndo mambo yako inaisha. We as the people of Kenya tuarosire nobokora umweshimiwa William Samoei Ruto. So abakenya twende kubwaterana na ritura konye ense yetu ya Kenya
abantu bagonya gonjoka nanga abantu nga agenda ino nereri. Agenda number 1, Kasongo must go. Ngoripoteria Ensoko TV korwa ase omocho Nairobi erietariane Linet.